Se me olvidaba. Si de veras quieres saberlo, se fue por ahí. ¿Quién? El conejo blanco. ¿De veras? ¿De veras qué? ¿Que se fue? ¿Quién? El conejo. ¿Cuál conejo? Pero si acabas de decirme que me... ¡Ay, Dios! ¿A que tú no puedes hacer esto? No. Sin embargo, si yo buscara un conejo blanco, le preguntaría al sombrerero loco. ¿Al sombrerero loco? No, mejor no. Oh.